Da na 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 na, da na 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 na, da na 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 na. Поздрави Керела, оден из генерала е баре. Вилеско кај пенела, педија ке мана. Ке тај перомња ке тања ке, кај си бут паро андисто и 43 килија. Бут мучи сајло, ando zatvori pe, but rungja tu men but mangela. Tu me sinen ando lesko bilo, tu men sien leski duša, osinan taj Borislava, tu men najte mukela. Germania, odeni uzuralo, lesko bilo si buzuralo. But mocinga pe akale, čavenge kaj si žundo, odeni but pati sardando, zatvori tu menge. Tu me sinen kolesko bilo, hitanja taj tu kehem daje, mana kaj penela nadara, majko kaj kljav. Odeni mi daj, tu me sijem edenisko barovilo. Odeni penel odgovaram za 100 čoveka, samo odeni težane na tuma dušmanja. Odeni si jek valko, jek kačel, ama vovka dela.